wagi ay d lbaṭel. D wagi ay d lbaṭel. Ass-agi yemzel laṣel. Ass-agi yemzel laṣel. Ay aqbayli ma d-takiḍ. D wagi ay d lbaṭel. Ass-agi yemzel laṣel. Ay aqbayli ma d-takiḍ. Ay yuran di tektabin ɣef tlawin ma teẓriḍ. Ay yuran di tektabin ɣef tlawin ma teẓriḍ. Atan negrent akk tudrin ɣef teqbaylit yeɣli-d yiḍ. Atan negrent akk tudrin ɣef teqbaylit yeɣli-d yiḍ. Agawa wi s-isellen lbaz ittekkes-as lmiḍ. Agawa wi s-isellen lbaz ittekkes-as lmiḍ. Rnu-d akk wid nniḍen, Sami Tril akked Ufarci. Rnu-d akk wid nniḍen, Sami Tril akked Ufarci. Nhedder-asen nettwargem, ad neggra-d di zzman n twaɣit. Nhedder-asen nettwargem, ad neggra-d di zzman n twaɣit. Wi ddan yuɣal d ineslem, ay yettɛenni ṣṣbeḥ tameddit. Wi ddan yuɣal d ineslem, ay yeggan ṣṣbeḥ tameddit. Ay yettuɣaḍ Ḥmed meskin, yeṭṭes iɣreq di targit. Ay yettuɣaḍ Ḥmed meskin, yeṭṭes iɣreq di targit. D wagi ay d lbaṭel, ass-agi yemzel laṣel, ay aqbayli ma d-takiḍ. D wagi ay d lbaṭel, ass-agi yemzel laṣel, ay aqbayli ma d-takiḍ. Azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan. Juste kan akkagi, d yiwet taɣect i xedmeɣ, nniɣ-as, ay yuran di tektabin ɣef tlawin ma teẓriḍ, ay aqbayli. Atan neggra-d, atan negrent akk tudrin ɣef teqbaylit yeɣli-d yiḍ. Agawa mi ara s-sellen, agawa win i s-yeslan, lbaz ittekkes asemmiḍ. Rnu-d akk wid nniḍen, Sami Tiri akked Ufarciḍ. Nhedder-asen nettwargem, wagi d Ḥmed Aberkan. Ihedder-asen yettwargem, neggra-d di zzman n twaɣit. Wi ddan yuɣal d ineslem, yettɛenni ṣṣbeḥ tameddit. Yettuɣaḍ Ḥmed meskin, ay yeṭṭes iɣreq di targit. A tawaɣit, a tawaɣit, a tawaɣit. Azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan. Juste kan, f yiwet lḥaǧa, ḥadret i ken-ttkellixen ara, tija inselmen-agi, ḥadret i ken-ttkellixen ɣef lvuṭ. Ḥadret, ḥadret, atan yewweḍ-d le 12 juin. Ḥadret a les jeunes, ttḥadaret iman-nwen. Alufan ad tilim akk afus deg ufus, akk Iqbayliyen. Tixer taɣit-agi, Ferḥat atan di Fransa, Lgelmak di Fransa, ur nesɛi ara tiḥuna, Ḥmed Aberkan di Fransa, nɛedda-d akk syenna. Xaṭer, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Lɛibad am ttejra, kul yiwet s yifer-is, kul yiwet s lɣella-ines. Ta tesɛa lḥebb d lfakya, ta tesɛa lḥebb d akurfa. Aṭas n tyemmatin iqbayliyen i d-yesɛan akurfa, aṭas n tyemmatin i d-yesɛan lfakya. Tura, ay Iqbayliyen, ma yella d mmi-s n laṣel, d mmi-s n tfamilt, tesɛiḍ idammen n Uqbayli, xeẓẓer ciṭuḥ ar deffir, wali teɣriḍ ass-agi, teɣram akk leqraya n Lezzayer iḥfan, lameɛna yella Google, d ccix, Google d ccix n lecyax. Ayen ur tessineḍ ara akk, ruḥ ar Monsieur Google, ruḥ ar Ustad Google, ruḥ ar Mass Google, ad k-id-issefhem. Ama d Lezzayer, amek i d-tettwaxleq, ama d kečč aqbayli, amek i tetturkeḍ s uɛerbub, ama d keččini, a mmi-s n teqbaylit taḥurrit, ama d kemmini, ruḥ ar Google, ur ttruḥ ara anda nniḍen, ur yi-ttamen ara nekkini, ur ttamen ara ugad nniḍen. Ara nettwali anda newweḍ. Aɛerbub yebɣa ad aɣ-yerkeḍ s tmeslayt-is. Nekkni taɛrabt nugi-tt, nekkni mačči d aɛraben, d iqbayliyen. Nutni bɣan ad ɣ-rren d aɛraben. Teẓram akk d acu xeddmen si zik, deg wasmi yebda Bumedyen, Buxerruba, ula d isem-is, ad t-id-taddreḍ ad d-terreḍ. Bdan les bâtiments di tudrin, bdan les bâtiments di les communes, i la dayrat, akken tiwaɛraben. Bac aɛerben nekkni nkabilizi-ten. Ar ass-a n wussan ur ṛwin ara. Ceggɛen-aɣ-d iǧadarmiyen. Iǧadarmiyen-nni nkabilizi-ten. Ceggɛen-aɣ-d lɛesker, nkabilizi-ten. Tura neɛya. Tura ur d-nkabilizi iman-nneɣ. Dayen, on a marre. Ilaq ad teẓrem akk, ad d-takim akk. Ad d-takim akk, wagi d adabu d amesbaṭli. Le but-ines ad k-ikkes tameslayt-is. S wacu? S lislam. Ulac tinna ɛurubat yentasib. Ulac yentasib, ulac ddin n Ṛebbi. Walu ma nentasib ma ddin n Ṛebbi. Je suis un Kabyle, berbère, d amaziɣ, d'Afrique du Nord, je reste comme ça. Alamma mmuteɣ. Ma nentasib ma ddin n Ṛebbi. Ur tzwaǧeɣ ara s taɛrabt nekkini. Lukan ad teqqim ddunit dqiqa. Ma nentasib ma ddin Muḥemmed. Alors ay atmaten, ay Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel, neɛya di ssem-nsen, neɛya di lhemm-nsen. Lvuṭ ulac. Ḥadret anda ken-ttkellixen ad tvuṭim. Mačči imi Fransi lliɣ dɣa ad ǧeɛlem nekk ttvuṭiɣ zik. Ddunit-iw sɛiɣ la carte n lvuṭ. I ddunit-iw ttekkiɣ ɣer uparti. Amar Saɛdi ḥerq ddin n Ṛebbi-ines, ama ma yetḥemmed iḥerq ddin n Ṛebbi-ines akk. Kra n win ixedmen aparti di tmurt tazzayrit, jamais Ḥmed Aberkan, ruḥet lam zgat-wen 20 n wannun. Ma tufam la carte n vote, neɣ tufam la carte uparti, Ḥmed Aberkan, il est élément neutre à la décision. Moi, je suis un Kabyle. Je ne suis pas un Algérien, je ne suis pas un Arabe, je ne suis pas musulman, je suis libre de choisir ma religion. Akken i t-id-yeǧǧa Lwennas, wa t-id-nini, on est fier de lui. Ar ass-a mazal ur yemmut ara, atan deg iqerray-nneɣ, zdat wallen-nneɣ, toujours la silhouette-is atta gar-aneɣ. Donc, ad d-iniɣ kan daɣen takit kra n leḥwayeǧ, ad iṣebber Ṛebbi tiwaculin i Iɛeẓẓugen, atan teɣli-d lmut ɣef deux jeunes, dagi di Fransa i mmuten, yiwen d Ɛli Mimud, ttṣebbireɣ imawlan-is, d aḥbib-iw, wayeḍ diɣ ssneɣ-t, asmi xedmeɣ une formation di CEM 800 Tizi Bucen, qqaren-as Ḥmed Ṣemmay, en plus, presque c'est mon voisin, netta yezdeɣ lǧiha la Dayra, nekk zedɣeɣ di lycée Chihani Bachir, donc nettemwali, nemyussan, wagi Ḥmed Ṣemmay, diɣen takit han yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ diɣen anda ara naweḍ, donc s-iniɣ i Waɛli, que je connais, s-iniɣ à toute sa famille, la famille Ṣemmay, toutes mes condoléances. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, donc, Iɛeẓẓugen attan en deuil, sincèrement, wid i t-issnen akk, s-iniɣ toutes mes condoléances à ses amis. Surtout, surtout Ɛli Meẓyan, ẓriɣ belli d aḥbib n Ṣemmay Ḥmed. Diɣen takit, s-iniɣ Ɛli Meẓyan, c'est normal. Akkagi d ddunit, voilà. Il paraît que même aqcic-agi, crise cardiaque, i knan yemmut, Ṣemmay Ḥmed-agi, dagi di Fransa. Tanemmirt-nwen arkulli, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ulac lvuṭ, ulac akk, ulac, ad twalim les jeunes msakit, ur ṛwin ara tamurt, 55 ans yemmut, 57 ans yemmut, acu sen-ixedmen akk annect-agi, d l'école algérienne, d tidderwect l'école algérienne, iḥun Ṛebbi, ikreh aɛraben ad tidireḍ. Akreh aɛraben, kreh tineslemt, ad tidireḍ ur tettmettateḍ ara akk. Ad k-ikreh Ṛebbi, ur tettmettateḍ ara akk. Ax akka i k-iqqaren. Nekkini ikreh-iyi Ṛebbi, jamais i yi-yawi akk. Lmut tekreh-iyi ad d-truḥ, ad d-walin ad terwel. Lmut tagad nekk ad tt-inɣen, lmut. Parce que kerheɣ Aɛraben. Ur heddreɣ ara ɣef lmut, ur heddreɣ ara ɣef lǧennet neɣ ɣef ǧahennam. Heddreɣ ɣef tudert tazedgant, tamelḥant. A wi iɛacen, a wi yeḍsan, a wi iferḥen. Mais pas à côté des Arabes, pas à côté des musulmans. Ad ɣ-imneɛ Rebbi deg-sen. Ay Iqbayliyen, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, d ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. J'espère que la chanson-agi ad s-teɛǧeb i Ugawa, ad s-teɛǧeb i Lbaz, ad s-teɛǧeb i Sam, ad s-teɛǧeb i Itri, ad s-teɛǧeb i Uferciḍ. Ad sen-iniɣ akk bon courage, aḥuddu aḥunu fell-awen, kenwi leqdic-nwen yelha mliḥ mliḥ. Diɣen taki ttmenniɣ ugad-nni iqeddcen akk les lives diɣen, am Yeḥya Sɛidun akk, am Yeḥya Kerkar akk ad d-uɣalen de force. Ad slimeɣ akk ɣef Taninna, ad slimeɣ ɣef Tamila, ad slimeɣ ɣef Samiya, ɣef Fariza. Ad s-iniɣ akk aḥuddu aḥunu fell-akent, akk ma llant tid ara d-yernun à les lives, pourquoi pas. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid iqeddcen i tmurt taqbaylit. Vive la Kabylie libre et indépendante, vive JSK xqat. Ad nerǧu JSK ass-agi. Tanemmirt-nwen.